Nisenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, ia pringni bako na·simangna aditaming koborrangko ra·botaiaha, na·simang bon·e knae ra·angna gita man·gen. Skanggipa koborara ong·aha. Meghalaya a·dokni High Court-ni gita 7.70 kilometer rama ro·gipa damsa gnang, ian East Garo Hills District-o. Ia ramako tarie on·na gita nangenga inenba aganaha. Ua ramara Jakobgre aro Kakwaduragre via Rongrekgre minggipa songona dakanggipa rama ong·a. Ua rama bilongen namsrangjaha, manderang bang·en neng·nikanirangko man·beengaha. Da·o wachi kari sokbataiengaha, bilongen neng·nikanirangko man·tokgen. Inenba, ian Jakobgre songni manderang petition file-ko court-na ka·aha. Uni ja·mano investigate ka·na gita ba ua biaprangko ba ramarangko nirikaniko dakna gita re·angaha, unon observe ka·aon ua ramara namsrangjaha inenba nikna gita man·aha. Beben adita ramarangkode tong·saonade tariaha, indiba chu·gimik ong·jaha ineba agananiko riktaia. Uni gimin ua ramako jean kilometer 7.70 ong·e roa, ua ramako tarina gita aganenga. Minggipin koborona re·baskana. NPYF Dr. Mukul Sangmako border issues ong·enggipa biaprangona re·angani gimin matnangataha. Dr. Mukul Sangmara batanggimin salrango, uan salsa salgnina skang mangmangsan je border issues-rang gnangchim, uano A·chik songrangko Assamchi dakataha ba chapataha inenba agangiparang dongachim. Ua A·chik songrangona re·angenba ua grongenganiko dakaha. Gronganiko dakenba MOU-ko, jekon Meghalaya aro Assam a·dokni Chief Minister-rang Delhi-ona re·angenba agreement ge·sako sign ka·ahachim. Ua sign ka·giminko jegalaniko dakaha. Aro sorkari ge·gnini kam ka·aniko namnikjaha aro jegalaniko dakangahachim. Iani biringon da·ode ia NPYF-ni dilgiparangara, ia NPYF-de The National People's Youth Front inenba ong·a. Iani dilgipara Dr. Mukul Sangmako matnangatskaha je uni somoio term gnirangna ua a·dokni Chief Minister ong·achim. Uni somoiora biara maini gimin border issues-ko neglect ka·aha? Maina boundary dispute-ko namatna gita kam ka·jaha? Haida uni somoion ia boundary dispute-koni bidingo kam ka·genchim ong·ode namatna man·aba dongachim. Maini gimin kam ka·jaha? Da·ora maina dake ua biaprangona re·ange agananiko dakadakpaenga inenba uamang matnange agananiko dakataha. Aro uamang aganangkuaha je, border issues-ni biringo da·on dakjaode basako dakgen? Beben, Meghalaya a·dokni a·arangko darangnaba on·atna gita namnikja, insakoba chingaba inenba uamang aganaha. Indiba, ia border issues-ko da·on namatjaode basako namatskagen? Daken donanggenchim ong·ode bilsi ritchasarang ong·angkugen. Uni gimin da·on iani bidingo kam ka·na gita nanga ineba uamang agananiko dakangaha. Apsan daken gipin dol, ian HSPDF dolni leader-rangba Meghalaya a·dokni a·arangko ian Assamona on·atenga inenba matnangataha. Ua a·arangara ba ua song damgittamara Joypur, Salbari aro Huhuapara songrang ong·a. Ian West Khasi Hills District-ni a·arang ong·achim. Iarangko sorkari Assamna on·ataha inenba aganaha, ba indake matnange agananiko dakataha. Da·o minggipin koborona re·baskana, me·ja re·anggipa 6 tariko selselani dolgni NGO-rang, FKJGP aro ASWA-rang West Garo Hills District-ni Ramdengagre songo illegal stone quarry-rang bilongen bang·ani gimin, uarangara niam gri ong·ani gimin uarangko chipatbo inenba aganenba West Garo Hills District-ni DC-na chitti kingsako sedoataha. Minggipin koborona re·baskana. Manipur a·doko mande saksako jean Myanmar a·songoniko sonarangko kg 3 man·cha smuggle ka·bahachim. Ua mandeko police-rang rim·na gita man·aha. Ua kg 3 sonani damara crore 1 hajar 50-ni dam ong·achim inenba agana. Minggipin kobor ian Russia aro Ukraine a·song damgnini bidingo kobor ong·enga. Russia a·songni sipairang Ukraine a·songni uan Kyiv a·jolrangoniko ramram manderangko indin so·ote galangani gimin USA-ara Russiani sipairangni kosako ba Russiani a·songni kosako matnangenba UN Human Rights Council-oniko suspend ka·na inenba resolution-ko propose ka·aha. Uani bidingo me·jo salni bako vote on·angaha. Vote on·anggiparangara bilong a·songrang bang·a. Ia vote-ko ba ia resolution-ko jegalenba Russia a·songko suspend ka·na resolution taribagipako jegalenba vote on·giparangara dam 24 a·songrang gnang. Indake ia resolution-ko namnikenba vote on·giparangara a·song 93-rang dongskaa. Uandake namnikgija aro andake namnikeba vote on·gijagiparang, jemangan abstain ka·aha ia resolution-o vote on·a gita a·song dam 58 gnang inenba agana. Andake abstain ka·giparang jean Russiani kosako vote-ba on·jajok aro indake dakna gita nangja inenba vote-koba on·skaja. Uano India a·songba donga. Da·ode vote on·giparangara jean Russia a·songko suspend ka·na gita nanga inenba aganani gimin, bang·bataan vote on·ani gimin da·ode Russia a·songara UN Human Rights Council-oniko suspend ka·a man·aha inenba paragataha. Minggipin kobor. Buchao ong·batgipa obostarangna batede Borodianka minggipa songjinmao ba jilao obosta ong·anian bilongbataha inenba Ukraine a·songni President Zelensky aganaha. Bang·a manderangan siaha, civilian-rangba ia Borodianka jilao siaha. Russiani sipairangba bang·bate ia biapon siaha, aro Ukraine a·songni sipairangba bang·an ia biapo siaha, bilongen dakgrikani ong·ahakon inenba Ukraine-ni President Zelensky aganaha. Minggipin kobor. Russia a·songni President Putin aro andake Foreign Minister-ni kosako ba uamangni nokdango me·ja re·anggipa adita salrangni skang mangmangsan US-ni gita sanction ka·atahachim. Putin-ni de·mechikrangni kosakoba aro Foreign Minister-ni de·mechik aro nokdangni manderangni kosakoba. Ianina aganchakaniko dakskagen. Russia a·songba uamangna respond ka·gen inenba aganaha. Ia pringni koborrangde iano matchotaha, nisoanina sakantikon mitelbea.